Así se ve una feria abandonada. ¿No se te hace familiar? Como eran vías de madera, ibas rebote y rebote y pues terminabas todas las... Pues planes de reapertura. Existe la posibilidad de que el parque sea con el nombre de Aztlán. Todavía no estoy muy seguro, así que hay que corroborar esto.